Ég heiti Bjarki. Ég heiti Teitur Helgi, við erum Ratio. Þú ert að horfa 80s lenst og í dag ætlum við að brjóta niður Clubbed Up. Sko, þetta byrjaði þegar við vorum í MR. Ég var á síðasta árinu mínu og Bjarki kom heim frá Bandaríkjunum þar sem hann hafði verið í high school. Já, ég veit ekki, við vorum vinir áður en hann flutti út og þegar hann flutti aftur heim. Já, hann var saman í fótbolta. Síðan þegar Bjarki flyttir aftur heim, hittist við einhverju partíi og förum að tala tónlist. Og ég segi honum að ég sé eitthvað aðeins byrjar að fikta í tónlist. Og eftir það fór boltinn bara að rúla og við ákveðum að bara dempa okkur út í þetta. Þú veist, vorum með frekar svipaðan tónlistarsmekk og þú veist, höfum bara áhuga á að byrja að semja það sjálfir. Einmitt, tölum við með það í þessu partí að við vorum að hlusta nokkuð á sömum plötunar. Og nýju útkomnar hana, Nothing Was The Same. Eða það var svona, já. Já, kjölega sko. Uppáhaldsplatan okkar beggja. Og hérna, veit ekki, við vildum bara, þú veist, einhvern veginn öfunduðum það dæmi. Langaði að byrja að gera tónlist sjálfur og einhvern veginn bara smita út frá sér sko. Samstarfið við Clubbed Up hófst í rauninni bara, hérna, við þekktum báðir Aron úr KR í fótbolta og hérna, Aron er líka kærasti systur minnar, hún er Láru og hérna, við Teitur vorum byrjaðir að fikta með Guðrúnu, GTRN vorum byrjaðir að semja ykkur fyrir hana, Guðrún var búin að gefa út hvað, eitt, tvö lög og hérna, og Aron kom bara til minn í einhverju matabóði og hérna, sagðist þar að fíla dótið okkar og hérna, hann alltaf var sjálfur í 12.0, hitti Brynjar þar og þeir voru byrjaðir að hérna, taka upp ykkur grínlög þar og Aron sagðist bara sakna þessar tilfinningar að hérna, gefa út eitthvað skemmtlegt sko. Og hérna, við auðvitað bara opnuðum stúdíóðu fyrir þeim sko. Vildum bara fá það yfir og prófa að fikta eitthvað. Já, byrjuðum bara með Aroni. Já, og gerðum eitt lag saman með honum áður en að Brynjar kom inn í þetta. Gósa að segja frá því lagi sko. Já. Það verður í Clubbed Up the Movie sem kemur út fljótlega. En hérna, já, síðan kemur Brynjar inn í þetta. Þá einhvern veginn finnum við bara hópurinn er orðin svolítið solid og bara þá fer boltinn, þú veist, bara rúla bara mjög hratt. Ég veit ekki, þetta gerist bara á einhvernig tveim mánuðum með eitthvað. Við fundum bara strax eitthvað sound sem við vorum að fíla, þú veist, bara gera svona frekar bara svona feel good party tónlist sem, þú veist, ég veit ekki, fólk getur bara dansa og skemmt sér við, sko, þetta er ekkert eitthvað alltof serious dót. Hérna, já, við byrjuðum með þessa melody hérna. Í rauninni síðan hendum við einhverjum bassa á og þetta er fyrsta útgáfan á laginu sem var miklu hægari og einhvern veginn miklu meira mellow og chilluð. Og vorum með einhverjar aðra trommur á þessu líka. Ok, hérna er nýja útgáfan. Já, þessi loka útgáfa á þessu beati. Hérna, við bættum inn svona flash laser hljóði sem crucial. Við gætiðum líka og bættum honum á þessa melody loopið. Síðan náttúrulega þurftum við að setja einhvern nýjan bassa af því að hinn var einhvern veginn aðeins of soft, lazy, já, soft. Þannig að við byggjum til þessa bassalínu hérna. Já, síðan bara eitthvað thumpy kick alltaf taktinum svo svona intermittent hi-hatar bara eitthvað perk, þú veist, það er beatið sko. Þetta eru sex rásir. Já, þannig eru konni með 90% af beatinu sko. Svo var restinn bara að púsla saman, þú veist, uppbyggingunni og það kom alltaf bara líka með, þú veist, þegar strákanir eru að byrja að taka upp yfir þetta, sko. Já, nákvæmlega. Þeir unnu þetta beat með okkur og, þú veist, eiga alveg kredit í því líka, sko, þú veist, bara koma góð rundur og svona. Já, ok, við hérna, þegar við vorum búin að taka upp,
þá hérna, þá hljómaði þetta svona í byrjun. Og við pitchum sem sagt röddinans aðeins upp. Og okkur fannst að hljóma eins og eitthvað svona svolítið, ég veit ekki hvort ég með sé að en það hljómaði eins og nákvæmlega það okkur fannst vanda, ég veit ekki, en Brynjar Barkarsson stakk upp á því að hann setja Korki Búdsek undir Borat, sem sagt Borat, lagi sem Borat syngur þegar hann hittir svörtu mennina í Borat mennina og er að segja þeim frá því hvernig tónlist hann listar á svo fokkið myndið atriði en allavega eftir það eftir að kattum þetta sambúl og stretchum eitthvað og hljóma þetta svona það var svona að tónaði svo vel við sko röddinn hans Arons það tók okkur samtalið langan tíma að þú veist venjast þessu sko já, þetta var svo grilla okkur fannst það allt of silly fyrst sko alltaf weird bara og bara við, þú veist, við vorum með þetta undir í gríni á meðan við vorum að vinna því að klára þetta lag og svo var það eiginlega bara svona síðasta bara ákvörðin sem við tókum var þetta lag, þú veist, hvort við ættum að hafa þetta sample inni eða úti og þetta var bara einhvern veginn, þetta óx svo á okkur já. Og við vorum allir bara, þú veist, búin að venjast því að hafa þetta undir þannig að það var ekki að skrýta þegar við tókum þetta út þannig við ákvörðum alltaf einu já, þannig að þetta varð eftir. Það er einfaldleikinn, góður, já, það virkar. Ekki að ofhugsa hlutina á mikið, það bara stundum smellur út af og þú veist það þarf maður ekkert að pæla meira í þessu, sko. Ég veit ekki, hefur eitthvað meira að segja um þetta beat, eða? Ég var bara kannski að leiða meira að loka útgáðunum. Bara að leiða þess að spilast, sko. Já, hafið þið heyrt klöppta þetta? Já, við erum með message for all the young producers. Basically bara þeir eru að semja. Fókusur ekki of mikið á, þú veist, veit ekki, hafa þetta svona alvarlegt, sko. Bara... Það er ekki, þú veist, ég meina, svo lengi sem þið eru að skemmta ykkur að búa til ykkur efni og í ykkur zóni, þá mun fólk fíla það sem þeir eru að gera. Ekki vera að stressa gróð mikið á details, ekki taka tónlist of alvarlega. Þetta er bara... Þetta er bara orka. Já, þessi spurðum að koma sig út á náttúrulega hátt og bara vera að fíla sig in the moment, skilur, og fólk mun heyra það fyrir að hlustra á okkur. Absolutely. Annars erum við bara ratio og hérna, við viljum bara taka fyrir okkur og já, við viljum líka mæla með heitt íslensk playlistanum á Spotify. Check it out. Ég er á klubba og ég er fucked up. Ég er á klubba.